video hongke sini Tripura je music sanami tong lemani je music kari tong lemani je sabung sabi tong lemani hongke ang bor non nasi samani ya eba keba ang aro kaham nei sanan thangmani ya kok ngangke ang omo o industry kaham hongke ang bo aro kaham no hinjang nai o industry hami angke ang bo aro khobjak nai गोबां कुक रचामुं नोताबा अमाहायके नुगुइ दङ जे बेलायखे रचामुंनि ककथाय एबा लिरिक्स बेलायखे स्लेंग वर्ड्स यूज खायनाय रचामुं रचाबलाय दङ बाक्सा बाक्सा बर' गान सुगना अमाहाय रचामुं रचाबखे अमाहाय टाइपनि म्यूजिक भिडिअ कारिखे अमाहाय टाइपनि लिरिक्स सिखांखे व्यूज गोबां मानो फैन फॉलोइंग मानो हेलो गाइस नरक बाय दं बाय खाखलाय नरक जतन गाहाम दं हानाय हाय नरना आन चैनल तिनि लामसुगो सिनि त्रिपुरा ओ ताबुक जे जलि मुं जलि लाइटं गाननि बाय हेंके सिनि बाय रुमि मुरा सिं तामासागा नरक खनायनाय दि नि दारा swkang देबरमा बबु तामासागा खनायनाय नरक बिदिनो पाथे जरते हामबाय खुलुमबाय का जतन न o video no nai tonai ani se okra chakra ani sakbaksa te ani slai jarai kusu jotno no khapangni hamjangma ya farei rokno o video lamsogo dinin video hongke sini Tripura je music sanami tong lemani je music kari tong lemani je sabung sabi tong lemani aboni bisingo no tinta point no toina ang kisa kok sanamu sungmani hongke ang bor no nasle samani ya eba keba ang aro kaham nei sanan thangmani ya kok ngangke ang bo khoroksa o industry ni borok mani bagai ang mo khoroksa or rwchapmung musamung eba keba music ni haparni borok mani bagai ang kok kisa sanan musungo tei jara music bai krengjak eba keba music producer eba keba singer lyricist norok bahaino ani okok no khnai nai khangke belai belai sanai tang male ang kok chaya sai tong hangke norok ano chaya hani saimanai chawi tongo hni nai norok wansugo hangke okok bahaino belai keno pirijak thaniwo abo chuba jaknai haini bagai ang kok chengsinai number 1 kok sing rwchapmung to podre pot no snamlayo tei ang tabuk sing je sur rojab laimani abo ke tang san salia tang male sing o modern jorao tongmani bagai podre pot sur no sing adopt khailayo a jagao sing folk dalayo Indian classical dalayo western dalayo rap bot dalayo actor samungo podre pot ragani samung actor samungo podre pot ragas ro habo so abunang sana thanya abong ka tabok modern jorao bibinno sing poristiti o tabok emon poristiti tongo hain bagi sing a jagao impact eba keba probab unani a jagao to abo it's natural tabuk ang sana thaman ge tinta point ni bisingo number 1 sing je rwchapmungo chuat ba keba biri ba gora beer ngai sing thepalayo abo indirectly eba keba directly sing rwchapmungo eba keba rwchapmung bisingtui u chuak rong sing promote khai tongo eba keba chuak nong nai rong sing promote khai tongo sing amsu se khaiman keba sing u drugs ana rong promote no khaiman ka u drugs rong sing promote no khaiman ka ediba abon bagai yang kawan sugo senior samung no sing o chua gora omdi rokno dayawi bo sing musamung jat samung pariman ble sing haino a chua rok ni danani nam haidi ba sini lyrics rogo abon bagai angke amo belaikino negative kaisa point ning jabo senior samung sing je lyrics so dalai mani tami male ar sapung no sarai khona joto no khanao angke u sarai chingunsa class 2 por 9 class 1 por 9 babon seu a chua gora ni gan khnai to hangke bia ni gan khnai to hangke boso saiman thangra sinai chuak tamo hai irai boso saiman thangra nai hain bagai sing sini next generation no sing artist ro tamo ri kalang namu sung abo nung ang no wansu bi sing am sek tola ongkhor la yawi sini re samung ni lyrics ro te kisa standard khailamang khang ka sajago number 2 ngangke sing samung ni bising tui je tabo kaisa tam sanai sak motok tomong no sing je display khailemani taborom di o nai thokti no nang no ginai nini norom duduk tam sanai norom duduk abo nuginai sakmang nuginai romir namu sungkha tangir namu sungkha motom sunamu sungkha motom khopsari namu sungkha ga amorong ge belakeno sak motok tomung abo sing sinikal sani bororo asik omo hayado sing je khorsasik burini nu khangkana wow ekdom mal gorom omo hay borok sing eba kheba khorsasik burinai thongno nuginai besek tei thunne musuginai sing amti khane borok ya hain bagai sing rwchapmung bising tike tangai amti ke phunuk laiba sing sinikal jara amti sing tomung amti tosa tong yang ke rwchapmung bising tile sing tam bagai omai ke khorsa burinai nuginai romir namu sungkha pu tangir namu sungkha pu motom sunamu sungkha pu amti rokno tangile salainani emon rwchapmung bagai pheo an aja ko bahaino ang mung to salia emon rwchapmung tongo o burai nini khislang khangne u ko sakhmora haipu irai pu nga rwchapmung rokno khnawoi sini sarai rok sini next generation rok tam wan suk nai tam le borok marak nai
next generation borok rwchapna thangka borok ba o bwrwi nung naithok nung ang bai horsa thunai de rok hini che borok barsai paibian ba sungno srungte haidiba sung tabuk borno motom sunani borno yak romnani sung rwchaplai hungke borni generation no borok rwchaplainai o bwrwi ang nung bai thuna musungkha nung ang bai thunai de ang nung bai thuimang hake ani sangsar belai kheno sungsar sang thanai hairokni rwchaplai le abon bagui sung o manai rokno kisa kasunar mangka sao sung jara rwchapnai musurnai eba kheba rwchapmung swnamnai rwchapmung taknai eba kheba music swnamnai ja recording studio tongnai rok sung o manai rokno kisa kasu mangka sao ang lekale kasu tau sasak man sasak je borok amo hai lyrics rok tuinai phainai borok saimano ang o bepar rokno bukti ke sa borok no hoito borok ni bisingo baksa borok gosio baksa gosia baksa ke an roma khlai hane alka studio thain khlaio engke number 3 ka te kisa sung tabuk ni jorao item song nei hai sanbai biu dara item song ka sanbai biu are item song tamba sung item song nuk layo bollywood roko tam nuk sung eko beri khoroksa ekdom gundarok ni buskango ba gundarok ni bisingo satinai ba musatinai suaro khartinai among ka item song engke sini culture boro item mohairo item to kus grible sini society o sini culture mohairo grible engke bui jara nungnai rok phatarni boro nungnai rok wan sungane o Tripura bo item o mahai culture tongona ni wan sungnai engke sin rok kono ama hai kese gerei ama hai manai rok no sung tam bagile phunukani because ultimately sung je samung khlaio je samung rwchabo je music khlaio ba je video phunuklaio ama sung sini culture no sung phunugui tong sung tamo sini sung bahai ke tongsa sung bahai ke kan amar non sung phunugui tong haini bagai a manai rok sung je ko tamsihin item song ni khailayo angka mo ekdom obas tong jabo sinro kono item ni kese gerei amo hai rwchapmung sini thaniwo gerei omo hai culture sin thani gerei hain bagai amo hai item song rok slamya engken sao ba omo hai musapmung ba omo hai jat khainani no hangke apno ko item jat ke khlaiawoi o video khainar bo haino item jat ke khaiawoi alka ke khaimano haisi jate sini living style sung tongmani samani amo bai gedal naijat amo bai mili naijat jata sung khese khlaya jata sung ungya am hai mana rokno jate phunuk jage tei engke ango mane ke thamno pinai no tini kok sanen phaimani norok baksa ano jajaknai baksa sajagya ungnai phiaba omo sini society in bagai seka hamba sahamya nor no wan sugnedi omong ka ani view ani point of view ang jajakya sung khorsa artist aba kemun khorsa singer nang khorsa lyricist nang society no tamur namusung abon nang angno wan sulaina just for the YouTube ni views ni bagai YouTube omo haise demand tongo omo haise views ngo ba sungsani borok ba tabuk jot jaga ono omo hai mosamu soliu omo hai gan soliu omo hai step musalayo hne nyai tong thosa ya oi sung tekisa positively wan sulaina tang male sung jotono omo hai tongka ani gan jot jaga tam jakha ke anga soben khushi ang ani video 10 million views aba 5 million views angke anga jagan khushi tang male views no nice sung abo kha kosmoi tong lai siu abo bai je besek society kaham hamya abo no tini sung wan sulalia asuno tini ko next video rogo sini industry ni tabrom de sung orchestra ni khailayo ba gobama program khailayo abo no tibo kok sawanen angke tinin bagai ngeno point tinta no norok sajak angke share khaidi sajak angke ano comment to norok jese putna musung kutub di belakan hambai